En bly om te sien, al 4 van hulle is daar so. Meeste punte voor, minste punte agter, maar hulle is 3 punte. Die 4 renjaars is 3 punte uit mekaar uit. En glo vir my, mense, wat vir my interessante wedstryd. Daniel Bottas, Sean Bottas. Hier kom hulle nou. Die groenvlag die waaier is op pad. Kom, Boetie, kom! Trap hom! Trap hom, Boetie! Kom erbij. Baie